anchalik dol hinwi achai tongmani ebong thansani mari hinwi je khlai tongmani, tabuk o thansani marino swbainani bagwi nai onek borok chesta chalogwi tongo. Obo somoy songkha kwbang tongmani, songkha komo porinoto wngwi thangkha. Bini thani sason khomota kwrwikha, bebosa, banijyo, sikha, bini bharsammo, bini culture. Horno bullet bo bwthar manya, oro khumbo ma wansuknai, chama changni ma khanai, je buma bodol, je. Phiyaba nwng jokhon tei thangnaino Bina Debbarma party o jai khaijakya, hei khaijakya, bo tong tongo. Ang nwng radano naharwi, ang bubagrani oro rajniti. Drugs boroni phai, chwng sai, chwng onek rajniti khlaikha, rajniti khai phuru chwng CPM ni amolo bo chwng drugs ni sisi siniyako. Tongmano aphuru bo, phiyaba mohai khe aswk bangya. Congress ni amolo bo mohai khe drugs ni kebo sai manya. Phiyaba jokhon BJP IPFT khomota phaio, tokhono drugs hu hu kai bari thangkha. Tokhonno drugs chini pahar oncholo belai khaino drugs lomwi thangkha. Hate mare na bate mare. Chini sikla rok, sikla rok wngkha somaj ni jati, sikla rok wngkha bisma hini gori jago. O sikla rok jodi drugs o kubului, drugs o kubului jodi sikla rok oro o thwilai tonglai khai, chalai tonglai khai, next generation ni bagwi wansukya wngwi tongkha hwnkhe bo sikla bai jat dophani samung khlainai. Bo sikla bai chwng andolon khlainai, bo chwng sikla rokno twi se next generation ni bagwi wansukgo hwnkha hwnkhe sabono twi next generation ni bagwi chwng wansuk sinai tai samung tang sinai. Aboni bagwi bukhuk song para amchaio drugs sabo phal, drugs sabo cha, drugs sabo tu, aborokno nojor ridi hinwi nai norokni thani kobokmung narogo. Tai chwng next generation ni bagwi, ha tei dophani bagwi je Greater Tipraland sanwi tongmani, o Greater Tipraland no bo chwng tubunani bagwi nai, oro bo chwng andolono japi ma khlainai, chwng saimano. Mukti kwlaio, somoi somoi, sanani muchungo, nwng tini jat dophano jodi hamjak hwnkalai, jat dopha ba hano hamjakkai, tini mokolni muktwi sokoroi, nukhungni hamjwk haba, maituk tolani mairukhung, muituk tolani berma busu, chawi din kato khamo, sasaba takhuma chwlang chatwi, nukhung kotorni hamjwk hinwi tini dojjono boriwi chawi tini masaya nino twi khorsa nungwi changani khawi o samungo tangnani barjano naharmani, ei barjano tini obolombon khlaikha, ei barjano bo tini maniliya. Abo sabo ang tini srai srai social media o ang sanani muchungo, social media ni bisingtwi ei bukhukno norok sininai, ang saka hwnkha kwlai norok muitu manai. Tini BJP IPFT jokhon sorkaro hapai phuru, BJP IPFT borok je sorkar khlaiwi songgothon rak kyangwi tongmani nugwi Tipraland ni dabi o kwrwi hinwi, Tipraland ni issue no kwrwi nugwi tini ang sak sak ang tongwi manya, ei jat dophano thokiwi, ei tatal baji rajniti no khaiwi, ang o rajniti ni moidano tongya hinwi, ang tini Maharaj ni dorja o thangwi, Maharaj bai mono ani thinang, mono ani bupha, omono ani paithak rajniti hinwi tino tino jona bwrwi rok ek songe chwng bibriti ri khamani social media takhuk song norok nai nai bai de, norok muitu manano. Ei social media o tongkhu tabuk bo khajani takhuk tei bukhuk song. Radhamala Debbarma, 51 Fotiganj Bidhan Sabha Kendro ni tei khoroksa tongo, Miriam Miriam hinwi. Ang Bina Debbarma sakphang tini bubagrani paithak rajniti ang mono hinwi. Ani paithak rajniti ang mono bade tekhlaiya, bubagrano ang thwiyasak logi thanai hinwi. Swmai tangwi tini social media ni bisingtwi. Bubagrani aro kebo thangya kho. Ophru thamane tabuk hwnkhe kwlai ei Radhamala pogwi thangkha bubagrano. Bubagrani yaphani somchamani tongo. Bukhuk nwng yongya yapha somchama tongkha hwnkhalai sasale kiphil sokpaiyano. Abo nwng muitu khlai de. Mainai hwnwi asai phaiya. Kebo aini thio 2 koti rang mainai no asai phaiya. Kebo tini rang jabo phai, paisokna tini holanai no phaiya. Nori bwkhao ekmatro asamo sabono thanto, thansano no asamo, chini bubagra no asamo, boroni through twi no chwng Greater Tipraland mainai no. Obo asamo twi se. Tini no phaiyo wngkhuyo chwng. Thansani wngkhuyo no abon bai no. Really khakchangma maya phaio. Tini bini jaga bo ang nugo. Wngkha beliye rwnai kangsa bai. Kuai phangha bai, khithai no keha bai, stoithai no keha bai, pukhi keha bai, paithai thang paio. Tini Tulasikhao ni para, Tulasikhao bazar ni bo Asrambari constituency ni chini bwrwi rok proof khaikha, no proman khaikha, norok no kebo paimaya. No aswk no noni khathai mo kwrak, aswk no noni thahak ma, ni chobai kwrak, noni bisingtwi. Te sara Tripura rajyo ni chini TWF ni borok rok norok no naiye no borok ni thansa tei bo kwrak wngthok yang tini social media ni bisingtwi bo kok ma phang tini kwchai wngchu. Amo phano tini keha kok chwng joto no bo kok the keha chwng sio. There is a women behind a man's success yo. Klani je kuno samung tangkhe success wngo. Aboni pisone samo tong khe chini bwrwi rokni yak tongo. Aboni pandao tini Tipra Motha international poyonto, chini British Parliament poyonto, chini thansani khorang bubagra thangwi sogwrikha. Chini Tiprasani nangmo, chini odhikar no bubagra British Parliament poyonto thangwi sogwrikha. Sara international news channel o chini Tiprasani kokma, thansani kokma, chini yokmari, chini freedom, Tiprasarok nango jeta, chini odhikar chwng nangwi chwng khorang tisalaimani sara international media tini kok priyok tongo. Mani karono, bishes khe chini bwrwirokni karono no, bishes khe chini thanghani karono, chini bwsantwi abo, sorry, chini bwsantwi chwrai chikon no bangwi chwng nugo tong lachijakni kok ya chita pasto. Lachiri, bwrwirok ta lachiri ang sao. Ang abo bwsa khe tamo wngkha ba? Bwrwirokni through twi se purthimbi yemo. Chini bwrwirok only we are not representing only to produce. Chusa bwsa banai, kaijaknai bwsa banai, nok kanti thang mai mui songnai moso tei budoknai abo bai chwng achai na. Chwng achaio, chwng politics o, democratic country o, chwla bai baksa chwngbo participate khainai. O jaga abo twi se chini chongmung ma chini uansukma abo chwng ma tongnai. Abo pandao chwng lachiyanai kwrwi takhuk rok. Buktwi ba kaunu khe chwng lachiyanai. Bubagra bai pod riyokye, daito riyokye, abono santusto wngya bini national party thango. Chini bai hamya kok saya thango. Abo de mase sikhao, abo de mase chwng lachithai. Tini rogo chwng kok thaya thani. Chini bsini jeta boi kokno chwng sakhuk laio. Boi kokno pandao ha saka ta lachidi. Boi kokno jodi se chwng phokye tongkha de khe lachiye step mario. Abo pandao chwngle tini o sudu ba samle ya naboni karon ya. Chwngle chini ha chini o tongmani odhikar ma khao phiye. Chwng din sasa majority, tamono majority ni, majority bolte bang. 100 jona bsio chwng 90 jona chwng tongmani. Bini bsa 10 jon tongmani. Tini chwng bro jaga chwng sokha, tini chwng 20 jon, bini bsa 80 jon ye thangha. Abo pandao tini bo hankhe democratic desh o, gonotontro ni hao, je jagao elected neta rok chwng bang khe rimaya Bidhan Sabha kendro bo rimaya hinkhe abo dopha automatic mai no thanai. Abo pandao chwng thangna tongnai nangnai, chini Tipra Mothano chwng tei kwrwngma khenai. Maharaj chini bai tang jora pho Ishwarni asirwad bai bung kok kaham tongkho. Bini bisingtwi, ang nang dekema borok rangjak ni bisingtwi, nani nangkukma bai no chwng Maharaj ni netrite taklai bo sio je khe phano chwng Greater Tipraland mainai hinwi ang asa kheo. Ar nokni thangha pori kheno chwng joto Tripura rajyoni tei wngkhwi suna chwng nokni bisingtwi message riye, nokni chuba chuba khiye, tei kha kaya tongnai rokno bo chwng kha kariye, TWF ni bisingtwi no chwng abo chini khathoimono, chini thanghano chwng tre ma kwrak ma khenai. Bo sujorano ang kok sanai, nao sapo thangha hakcha haleng thangnai nangnai, abo pandao. Tini o kom pokhe ro borok phaiya, ibono 800 sake 900 jona chini TWF wngnai. Single constituency o bono chini Tripura Mothani highest TWF ni program wngkha kaisa constituency o aswk kwbang ther. Tini watwi phaimani karon je watwi phaiya khe tini 1000 slai borok bang khamu. Amo pandao ang bethike kha tongthokha, khakchangha. tre dino phano ang no se jodi phaidi nangni khe ang tre dino phaiye no bai malai phaiye no noni asirbad chwng nango, no dekhe ma borok kaham tongmani ba pandano chwng leader wngwi bachamaio. Khakchang jotono Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland taklai no jekhe bo krai nangsto khakchang. Ang kisa swngna muchungmani tini je ADC hapang bisiktam kaui tongkha, kana nai tongkha je ADC hapang khamani, hingke tini daphondra ADC ni kunu karjokori mane samung khlaijakya ta, abo kisa swngna muchung ta, lukurok ano swngo. Puilano jotono belai belai hambai. Tini chwng thangnai Bidhan Sabha nirbachon ni pore TWF ni sudu Asarambari Block Committee ni bwrwirokni jomayet khlaikha. Nishchit rupe chwng sio 1000 bwrwi tini oro phaikha, satung watwi manjagwi tini chini program hom dodom khe chwng khlaikha. Jodio somoini obabe chini oro kwbangma bokta, bishesh bokta rok bisingo Bwrwi Mothani chini President Swapna Debbarma, Honorable EM Dolly Reang, EM Ananto Debbarma, chini local netri rok bo oro tongo. Jora kwrwini bagwi ang tini boktobyo ri maliya, kok kwrwi. Chini program 100% tini success wngkha, belai ang tongthokkha. Tripura ni 70 bochorni political history o chini bwrwi rokno thansa wngmani agi chwng kuno somoi ahai khe nukya, khubo khwnaya. Chini bwrwi rok bishesh bhumika naharwi tongo haste gwnangwino. Bwrwi rokni manya emon kuno samung kwrwi. Bwsai bwsa jodi lama korojak hwnkhe bwrwi rok asol lamao, sothik lamao borok twi mano. Agio chwng chwlarok se bwrwi rokno ma sao dophani kok pirdi. Kintu chwng tabuk nugo chini TWF ni bwrwi rok borok se chwlarokno tabuk kobogo ha dophani samung tangnani bagwi. Belai kha tongthogo ebong kha kwrak wngo. Kok wngkha tini chini khoroksa sangbadik friend je swngmani, je 3 bochoro ADC hapangni mungsa samung nukya. Sangbadik bondhurokno ang sanan muchungo, ADC kwmaui se thangnai jodi choba khlaiya khe. Omo ADC o achuk tongnai EM, CEM, bubagra ba chwng ancholik dol khainairokni muchungyani bagwi ADC develop wngya kokya. Chwng chini khorangni totrani sir kichigri Tripura gwnangwi Bharat hayung kotoro Delhi thangwi chwng chirigwi sao ADC o rang rijakya. ADC ni sangbidhanik khomota bari rijakya. Tini ADC ni EM rokni beton matro 29,000. ADC ni MDC rok beton matro 42,000. ADC o beton rinani rang kwrwi. Onek chini Tiprasa bokhorok kwrwi takhuk tei bukhuk chwng proshno tisao. Bibhishon ni bhumikai tini borok chwngno majra bernan bagwi kok piro tangwi ADC Tipra Mothani hapang samung tangmaya. Samung tangmayani mul karon wngkha there is no money. Paisa nahi hai, rang kwrwi, ADC to, ADC to sak sak chalokjaknai ha se. Hwnkhe tabuk norok to sak sak se chalok mano tamo no. Rang kwrwi bahai khe nwng sak sak chaloknai? Tini jodi nwng proshno khainai sangbadik, rang kwrwi ADC chalok mano hwnkhe khwnano ang bubagra bai salainai, nwng phai CEM wng phaidi, ADC chalogwi phunuk de rang kwrwi hai. ADC ni jeta rang phaimani sir, ADC ni koi bwswk rang tong? Bwswk rang rikha 619 koti, beton bata rinani no 580 koti thango. Tei nini 39 koti rang bai sara Tripura no chaloknani tam ri mannai. Ekta market stall snamnani tabuk 16 lokho taka rang thango. Tripura o 587 ta village committee tongo. Proshno swngwi mano, kintu bujina nangnai. O proshno Manik Saha no swngdi, mo proshno Ratan Nath no swngdi, mo proshno Amit Shah no swngdi, mo proshno Narendra Modi no swngdi. Omo Maharaj Pradyut Kishore, Purno Chandra Jamatia tei chini borom gwnang EM rokno swngwi moni uttor. Na sir, je Sixth Schedule motabek naikha hwnkhe 248, 275 already ADC ni rang da phondo phai tongo ADC mamon hoite. Bwswk rang phai? 275 article o. Rang phai, koi koti phai? ADC ni rang 275 o phai ota sir. Hingke abo to borok si chalok tongo. Rang khoksa bo phai mano, khoknwi bo phai mano. Jehetu nwng aswk toitho sio, you please tell me, 275 o bwswk rang phai sa de. Chwng daitto naharwi sao, Tripura hasteni budget 27,000 koti taka o thang sogwi kha, 15 lokho ADC borokni bagwi 619 koti rang rijago. Nwng hajar bai so ebong kotini hisab swrwngwi kaham khlai proshno khlai khe ang belai tongthoknai. Proshnoni bagwi proshno ta khaidi, choba chini manthai soktaini bagwino chwng choba khaio. Ar rang phai jodi ADC haphang chwng chalok maya hwnkhe abo alada kok. Kintu chwng bar bar o kok sanai, Bharat hakotor, Tripura sorkar, Tiprasarokni bokhorokno niwi rang riyani bagwino tini chwng chalogwi manya. Ebong chwng aboni bagwi choba ADC bai wngya Greater Tipraland chwng aro thang sogwina nangnai. Belai belai hambai.